Hei, siin täna räägin teile, kuidas leida kolmnurga pindala läbi kahe külje ja nende vahelise nurga. Nii, ma joonistan mingi kolmnurga siia. Selline kolmnurk siin näha silmaga, et ei ole ühtegi täisnurka. See oli mu eesmärk, et ei oleks ühtegi täisnurka. Ja oletame, et me teame külge A-d, teame külge B-d ja nende vahelist nurka, mis on siis theta. Ma võtsin lihtsalt suvalised märgised, kuidas lihtsalt peast suvalised. Tõenäoliselt ka harjumisega seotud. Aga mida me otsime siis? Ma panen siia roosakalt panen kirja, et me otsime pindala. Pindala pole küsimärk. Ja me tahaksime seda teada saada. Ja selle jaoks, et seda teada saada, meil antud on, siin on näha, et on kolm asja, A, B, külg A, külg B ja siis nurk, nende vahel nurk theta. Anname neile ka mingid väärtused, kuna nad antud on, siis abstraktsuse vähendamiseks lihtsalt paneme kirja. Vaatame, et see on kuskil 3. B, ta on natuke pikem, ütleme, ta on 4. Ja nende vaheline nurk on theta. No ta tundub kuskil, paneme 35 kraadi. Nii, see on meile siis antud. Ja nüüd me otsime pindala. Et täpsemaks teha, mida me otsime, siis ma kirjutaks välja hea meelega siia, et millega kolmnurga pindala leitakse. Kolmnurga pindala leitakse kolmnurga kõrguse, ükskõik missugusele küljele siis joonistatud kõrguse ja nüüd selle külje, millele see kõrgus joonistatud on, märgin, et primmidega korrutis jagatud 2-ga. See siis on kolmnurga pindala. Nii, aga et kuidas meie siin nüüd edasi saame minna? Et vaatame, mis meil siin olemas on. Me tahame kõrgust saada, meil hetkel ei ole ühtegi kõrgust, meil on vaja ühte külge valida. Me võime ükskõik missuguse külje valida. Aga minu kogemuse järgi on selline hea valik valida üks nendest külgedest, mis meil juba antud on. See lihtsustab seda lahendust ja matemaatikat. No sisuliselt saab iga külje järgi. Iga külje kõrguseks valida, aga ma valin siis ühe kõrguse kõigepealt. Valime kõrguse siia. See kõrgus on siis täisnurgal. Et on siis B-ga risti. Panen B ja märgime ta siis suure H-ga kõrguse. B on risti H-ga. Suure H-ga. Nii. Ühesõnaga, põhimõtteliselt nüüd tuli meil välja, et see külg, millel kõrgus joonistatud on B ja see kõrgus H' on siin meil joonise peal näidatud H-ga. Nii. Aga meil H-d otseselt antud ei ole, aga B on antud. Eks meil otseselt seda osa valemist me juba teame. Me võime võtta, et B jagatud 2-ga on 4 jagatud 2-ga on 2. Ja nüüd me see kogu põhimõtteliselt ülesanne ongi ainult selles, et me peaksime üles leidma, mis asi see H siin on, ehk siis mis asi see on. Sellepärast, et kui me paneme siia valemisse asemele, me teame, et B jagatud 2-ga on 2, siis me saamegi, et põhimõtteliselt S võrdub H korda 2. Sellepärast, et B jagatud 2-ga oli 4 jagatud 2-ga, mis on 2. Nii. Ja aga hakkame siis seda H-d otsima. Et tegelikult see on lihtne. Et kuna me teame täisnurkse kolmnurga olid valemeid, me teadsime, et oli sinus, cosinus ja tangens, mis siis olid kõik funktsioonid, mis suhestasid nurka, mingit nurka alfa, selle täisnurkse kolmnurga mingite külgedega. Ehk siis oli siinuse puhul oli vastaskülg jagatud hüpotenuusiga. Siin neid H-sid tuleb väga palju, et ma panen kirjutame H''. Ja siis cosinus oli lähis jagatud siis hüpotenuusiga ja tangens oli vastaskülg jagatud lähisküljega. Nii, see on siis see, mida me teame. Seda ma olen nüüd seletanud ennist ka. Nii, aga vaatame, missugust nendest siis kõige parem kasutada praegu oleks. Põhimõtteliselt selle loogika järgi, et kõik peaks valima ühe täisnurkse kolmnurga. Meil on siin 2 täisnurkset kolmnurka. Üks kolmnurk on siin ja teine kolmnurk on siin teisel pool. Mis siis nad on täisnurga all sellepärast, et me ise valisime, kuhu me selle kõrgus joonistasime. Me joonistasime siia.
Ja minu kogemuse järgi parem on valida see kolmnurk, kus on rohkem andmeid antud. Ehk siis see kolmnurk, sellepärast et meile on A antud, me teame juba nurka teetat ja meil lihtsalt tuleb vähem matemaatikat ja vähem arutamist teha, kui me tahame teada saada, mis see H on sellel puhul. Nii. Ja sa veel imestad, kui vähem me seda matemaatikat üldse tegema peame, on sellepärast, et nüüd vaatame, võtsime selle kolmnurga ja nüüd hakkame vaatama, missugust seda suhet või seda funktsiooni peaksime kasutama. Et meil on antud theta, ehk siis see alfa siin on igal pool on theta, võib ette kujutada. Nii, ja nüüd me vaatame, vastas on H, ehk siis see oleks nagu H. Ja siin on ka vastas on H. Ehk siis on see H siin. Ja thetale lähiskülg on mingi asi, mida me ei tea. Ehk siis siia ma peaksime arvutama seda, me praegu ei tea seda, sellepärast et me teame B-d, aga B on see kogu pikkus, aga me tahame saada seda väiksemat pikkust. Nii, ehk siis see meil väga hästi ei sobi. Ehk siis siin koosinus ja tangentsiga on selline, väiksed küsimärgid on, et põhimõtteliselt saab, aga on vaja nuputada natuke, kuidas seda teha. Aga meil on antud ilusti A, mis on selle kolmnurga hüpotenuus. Ehk siis hüpotenuusiks on A. Ja sellel puhul ma arvan, et kõige mõistlikum ongi valida siinus. Ma arvan, et me saame kõige lihtsamini läbi lihtsalt sellega. Kuna meil sisuliselt on kõik need, me oleme juba üles kirjutanud, et meil küll H-d siin otseselt antud ei ole, kuna me seda otsisime, aga meil on antud see theta ja meil on antud külg H, ehk siis see on nüüd hüpotenuusiks sellel puhul. Ja kui me nüüd selle asja siia kirjutame välja selle kolmnurga puhul, siis on siinus theta võrdub H jagatud ja siin on A. Ja meid huvitas see H siin, et korrutame need mõlemad pooled läbi A-ga. Siis tuleb A korda siinus theta võrdub H. Ja nüüd imelisel kombel on meil siin A külg A, mis on meil antud, meil on see 3 korda theta, mis on meil antud, mis on 35 kraadi, sinus theta, siis seda saab arvutada läbi selle suhte. Ja meil on, saamegi teada H. Nii. Ja kuna me olime nüüd jõudnud omadega siiamaali, et me teadsime, et pindala on siis H korda 2, siis me võime otsida, mis see H võrdub. Kuna me teame neid kõiki asju, siis H võrdub H3 korda ja siinus theta on siis siinus 35 kraadi. Nii, ja kui me nüüd võtame kalkulaatori lahti, see võrdus siis 3 korda 35 ja siinus. Nii, ja see võrdub siis 1,7. Liiga palju numbrid nüüd vaja ei ole, sest see täpsust. See on siis 1,7. Ja kui me nüüd asendame siia S võrdus H korda 2, asendame selle H nüüd siia peale, see oli siis 1,7, ehk siis 1,7 korda 2, mis võrdub 3,4. Ja põhimõtteliselt nii lihtne see ongi. Põhimõtteliselt ainuke asi, mida sa pead teadma, on see osa siin. Kui sa neid suhteid tead, kuidas on suhtes siis täisnurksul kolmnurgal selle küljed ja tema nurgad, siis on võimalik saada teada ükskõik missuguse kolmnurga siis kahe külje ja nende vahelise nurga järgi, mis on selle kolmnurga pindala. Tänan, et kuulasid. Ole tubli!